Viene Turismo 3 y estamos aquí con un nuevo juego. Solo subs. El que entra consigue Robux. Mira. Así es mi cara cuando alguien entra. ¿Verdad? Así me va a hacer mi cara. Era broma, así. Chao. Chao, mamá. Te vamos a robar la vaca, Saturnito. Ay, no sé si podré seguir haciendo video de... Miren. Los pesitos dicen. Dum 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 dum. Estoy pasando mi boca. Hola. Porque yo tengo el poder de mi manipulación. Y es por eso que yo patapín. ¿Crees que estés tonto? Mira. Lo mando al espacio. 1, 2 y 3. Mira. Y parece muy fácil.
A ver, comentarios. ¿Qué? Mi nariz muy larga, por eso nunca tengo que comprarme una nueva. Y Roblox Cine y Visocine XD. No. Miren, soy muy inteligente porque... Miren. Pero por dónde. Oh, ahora sí lo entiendo. Miren. Ver, ahí vuelvo. Tengo una inteligencia buena. Mi truco es que esta arma tiene el rango para ver. Lo llamo el Teddy. Bueno, ahora mismo. ¿Qué? No. Bueno, ¿me revives? Parece.